aṭas n wid i d-iḥeḍren ass n letnin 3 yulyu 2023, tignatin usmekti n unemhal aqdim n ccu'un diniya n lwilaya n Tizi Uzzu, lmerḥum Saybi Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akk d tuffɣa n les promotions n uɣerbaz uselmed n ddin Sidi Ɛebderreḥman Yelluli, i ufi semman s yisem lmerḥum Saybi Racid. D tignatin anda aṭas n wid i d-ismektan amecwar igerrzen n lmerḥum Saybi Racid uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi di 22 yebrir 2012. Wwin-d akkit awal fell-as, ḍekkren-d neɣ smektan-d amek i yella iqeddec yid-sen, la wid t-yessnen directement, la wid s-yettilin, la wid ixedmen yid-s, wwin-d awal lɛali fell-as. I taggara n tegnatin-agi, imḍebbren i d-iḥeḍren sserban les diplômes ɣef inelmaden n ddin ifuken aselmed-nsen neɣ leqraya-nsen di l'Institut de formation des cadres religieux n Sidi Ɛebderreḥman n Yelluli, llan des imams, llan lmuderrisin, llan wid diɣenni ttwaformin bac i ladan. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.